Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasalitaan ngintay ikanbiag itak at impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Monica iti probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Andaan ako iti asawa ken may sang anak. Ngem kanayon ti panagapami iti asawak gapo tasadot. Mamartek ken agkabilpay. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasalitaan ni Monica. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Unay kamutan, Marvin. Kakaiso na nga adda nakipurdiya am itangal daw. Uray may sa akilo la kumaabagas mat tinagatang mo. Agtal na ka man, Monica. Italang arudan ang makaramanak manan iti arak. Tagasano, dinak matikan iti igatang ko. Agbalbaliw ka kumamatan, Marvin. Marigrigatan akon amang isaksakad iti panagbiag tayo. Tulungan na kumamot na. Kanya nga ko mati maitulong ko kan ka. Katawan mo't nga rod trabaho. Imbag kan ka atada. Kasanumot ngamin, numaadaan ka iti trabaho. No saan ka amaladaw, absent ka. Iso ama umatibos mo kat ikatanda ka. Sumardang kan. Marengrengak manan ditang ngiwat mo. Dayta kat timadikan ka. Tasaan mo akayat timabagbagaan. Anya? Anay ko. Apay ngagtapis ka ay. Tatang, gusto daytan. Ape asinipat yun ni nanang. Kasano? Nangiwat launa inti inam. Di ko nayo kitdi. Nabartak kayo manan. Isong agkabil kayo manan. Kagurgura kayo, tatang. Una, gaputa ti inam laang tinapatagkan ka. Una, gaputa isulaang ti mangipatpadaggan niya. Isu ti mangbangtad ka dagiti amin akasapulag iti pagadalan. Gusto daytan, Orly. Umay katasumraktan iti silen. Agsukat kan. Una nang, magandang dial daw ang makasapulak iti ato agwarta. Siyak to matanti kay kayat mo, Orly. Uray ato ti kwartayo. Nung naungat kayo, saan kayo lata kayat? Gusto daytan, Orly. No nabartak ni tatang mo, saan mo asungsungbatan, tamang ano kabilan na kamot. Saan nagpaymot ang kinabkabil ni tatang nanang? Urayan niya ti ibagbagakan kwa na. Di mo laam mo, anak ko. Ang mga numapunwan kat kabilan na ka. Adda manan limitam di tarupam. Kinabil na ka manan ti awanan bain nga asawam? Basol ko matlaang numaminsan. Tanukas di anabartak. Diyak malapdan tingiwat ko asumanao. Bilibak mat atalaga kan ka, Monica. Kinabil na kalangaro den ti asawam. Isakit mo pa'y lang. Rubrobrobak ngamin. Iso amakabil na. Diyak amukan ka. No apay nga ano samti sadot nga asawam. Diyak ngamin kayat amaawanan iti ama ni Orly. Di nanto pa'y pagan ano ti putot na. Uray kas ni Marvin. Amok nga ipatpatag na ti anak mi. Pag ko na amat. Di na maiturod a kabilan ni Orly. Nga urayan niya pa'y tibagbagan ni Orly kan kuha na. Awan mat bibiyang na. No awan ka nun ti pamilya na. Gaputada ak anam namaan na. Kat, anya nga rod, ti amom a solusyon day ta aparikot mo. Ikararag ko latan ti panagbalbaliw ti asawa. Namin anumet nga imbagak apanawa mo ti asawam. Ahapay nga ibantay mo pay laang ti bagim ken kuana. Kabailam mo ti tumakdar iti bukbukod mo. Nanang, ikakpay iti gundawan ni Marvin ngagbalbaliw. Kaya't ko ngamin akumpleto kami lata a pamilya. Ay, anya ti serbi ti kompleto a pamilya. Do kabkabilan na kamot ti asawam. Adamot labasol ko, nanang, no apay a kabilan nak ni Marvin. No saan ko asungsungbatan, saan nak matakabilan.
Jak lang amin malapdan ti bagik amang sungbat kan kwa na no maminsan. Makamo ka man langan, no saan mo akaya ti mabagbagaan. Ano samlatan angarod ti sadot nga asawam. Anya ngay nga rod, ta ibantay mo matibagim kan kwa na. Ikanak man iti kwarta, Monica. Ano manen ti kwarta? Paginom mo manen? Usar nga agsapul iti trabaho. Sige, ikan ka. Ngam aglaba ka pa'y nga umuna kadagiti morang tayo. Sa anak ang makalaba, taamumat nga da trabaho. Ikanak nga ruden Aglaba ka pa'y nga umuna Aglabak ita. Itad mo nga umuna titangdan ko. Sakbay amapan kag trabaho. Sige, ngam inton sumangputak. Siguraduam ang nakalabakan. Un ka de. Nagdagulit ka na ya. Ayan ni tatang mo. Jakmat na sang patan, nanang. Ayan nga'y tilinabaan na. Ha? Awan mat, nanang. Awan mat nakasampay ana abutak. Ay na, unay lakit di matan ti amam. Makapasurun at talaga. Amuyo mat asadot ni tatang. Isuasaan nyo anam namaan nga aglabaday jay. Inikak ititangdan na tapno aglaba. Ngam saan matlataan naglaba? Inton maminsan. Saan nyo pa'y nga ititagtitangdan na? No saan analpas ang naglaba? Wan anak ko, amukton inton maminsan. Napan mo ininom ti kwarta nga intad ko kan ka. Ngam saan ka mat naglaba? Nagpuskol at talaga ti rupam. Relax ka kadilaeng. Aglaba ak inton bigat. Inlabakon dagiti labaam ko ma. Gapo taawanan maisuot ti anak mo a uniform na. Kastaya. Awanan ka talaga itibain. Awan lang arudan may tultulong mo kanyak. Papakpakan ka lang. Rugyam manan Ang mga no sa anak ang makapagtapal. Matapis ka manan. Tatang! Di mo tapisan ni nanang. Taibaot ko kun kada ito'y balunat. Nay. Adda ka maggayam dita anak. Ang kagat maturogan, tarabiin. Da kayo ti mapan maturog, tatang. Ala nanang, umay kayo dya silid ko. Taijay tayon ang maturog. Mala, umay ka nga rudan anak ko. Tamapantan iti silid mo. Kumusta ti panagsapol mo iti trabaho? Saan ka pa anak kasapol? Talagang awan master kak. Iso nga ikanak iti pagpuunak. Taglako aklangan iti balot. May mayatan ti aglako iti balot. Tawan busko. Ti bagbagiklaan ti busko. Ala, ikan ka iti pagpunam. Paadwam ti kwarta nga ited ko a pagpunam. Wen! Alang Ruden. Iyag mo ti kwarta. Aglakla ko matgayam iti balot ni Manong Marvin, Manang Monica. Wen taiso ti kayat na. Jaybus na kano ti bagbagi na. Wen amanang, ngam no ayaban dagiti bartak di ta kalsada nga agin inom, makiinom metten. Dayta mo ti aramid na. Dayta ti paglaingan na. Ti aginom iti arak. Imbag damat laang maganganan siya na. Manipod inikak iti pagpuunan na. Saan pa'y mat adimaw dawat iti kwarta kanya? Ay, kud nasaya at angarod, manang. Wala, ngam awan mat magatgatang na. Papakpakan latamag. Ay, no siyak to ti makiasawa. Jack kayat tikas ka ni Manong Marvin. Ay katsaysaya atem nga rod at agpili. Tapno saan akas ken ni Marvin ti pakiasawaam to. Minalom ka mabartek nga agawin. Ngam awan met maisangpet mo ang mailuto ang masida. Para ken kalaeng met ti maganganan siyam iti panaglaklakom iti balot. Manuman lang tiganan siya ngay. Ikanak ba hindi iti bagpuunak? Salbag dagisian nang awis kanyak nga ginom. Sandamat binayadan tilakok a pinulutan mi. No nakipulutan ken nakiinom ka kadakwada. Alangan met abayadan dapay laeng ti balot mo. Hindi bagada kumaas ang dagayam abayadan. Di saan ko kumangin papulutan?
No naglako ko mga minti inaramid mo, asaan kat anak ininom, di saan ko maanapukaw tipunam. Anya? Ay ko, apay ngagtapis ka manan. Kasano? Kat mas isakit mo pa'y dagi jay asan ang nagbayad iti balot ko. Ngam iti siya nga asawam. Nagalas talaga ti ugalim. Kasla saan nga asawa ti pangibilbilang am kanyak. Diswan naklatan anyaman nga oras akayat mo. No saan mo akayat ti makabil? Saan mo nga aramiden dagiti saan ko akayat? Kasano asa anak nga agsao? Kat si kamot ti agdadata akamali ti aramid na. Di ka sumardeng. Kayat mo taulitak ti mangkabil kan ka. No talaga nga awanan ti pagbalbaliwam. Mapilitan kami iti anak ta amang panaw ka. Manang, nakitak mo't ni Manong Marvin iti sentro. Ada kaap-apa na kainuman na matlaang. Baybay am dita, taaramiden na ti kayat na. Ipakita na ti laing nakadagita akaapa na, tapno saan laang asyak ti maiturod na akabkabilan. Anya? Apay, kinabil na ka manan? Wan, kat mapunpunuan akon. Kayat kun apanawan. Wen Manang, barang iso ti pagnakman na. Apaman asumangpet ti anak ko anaggapo iti pagadanan. Kayat ko akasarita. Nanang! Nanang! Oh, apay anak. Ni tatang, intaray day di ospital. Natagbat ka no titakyag na. Anya? Ala, mapan mo kita ti asawa, Manang. Oh my kauli, mapanta kita ti amam. Awanan bakit? Awanan ti akin kanawan nga imak. Naputid, gapu iti panang tagbat kanyak ti kalaban ko. Kat na isanggak ti imak. Dayta ti maganab mo iti panagin inom mo. Anya? Saan na siya ti babasulam? Basol day di kalaban ko. Apay, planom ka di manan ti mangkabil kanya. Sige, Ah, kabilon nak. Tainton sumaruno. Ang mga nuday tamanen may nga imam ti mapukaw mo. anya? Unay kamaten mo ni ka. Kayat mo asawan. Dinusanak ti Diyos. Gapu iti panangkamkabil ko kun ka. Damagam day tabagin, Marvin. Mabalin adinusa na ka ti Diyos. Gaputa adda imam. Ngam saan mumat nga usaran nga agtrabaho. No di kat usaram amang kabil kanyak. Anya? Kasaunak pumamat Monica. Labas-labasan nakmatlatan dito'y balay. Akaslawan serserbek. Apay nga da ka matlatan dito balay. Saan ka matan arumrumwar? Gapot amabayin akon, Monica. Pukulak mat ngaminan. Kat, anya ti planom ita. Agnanayon kalatan nga agkulkulong dito'y balay apapakpakan kanya. Pasensya kan Monica. Kaya't ka matulungan nga agsapul iti kwarta. Kahit aday sinasing ko. Anya day ta. Agistorta dito'y balay. Kahit siyak ti makamong agbantay. Saan ka madanagan? Tasan ko agastuson ti anyaman ang maganan siya iti store. Umanayin kanyak apakpakanan nak. Kayat ka di asawan day ta. Ngagbalbaliw kan. Saan akong nga ginom, Monica? Ikarik day ta. Ala, agremedyo ak nga rod iti mausar apaggatang iti mailako. Mayat dayta na panunot mo. Tabarang daytan ti pagtalnaan ti asawam. Ngam kurang mati kwarta ang mausar apagpuunan nanang. Adabas sit urnong ko. Ipautang ko pailaan kan ka. Kat inutam abayadan. Ay na, agyaman ak unay nanang. Barang agpaisaw nga agbalbaliwan ti asawam. Barang saanan nga aginom. Saan mo't siguro nanang? Nagnakamet nga tan. Nagbalbaliw namin pinsan ti asawak, manipod pukulen ti may nga ima na, Mr. Lonely. Makapaladingit, tamasapul pa'y amapukaw na ti may nga ima na, sakbay amakaamiris. Ngem naragsakak, gaputa nagbalbaliwan ti asawak, ken ammo nakon atulungan. Tuy pagayam mo, Monica.
Monica pagayam ko agyamanak iti daytoy apakasaritaam ket ti makunak kasta talaga ti biag no maminsan. Sala makaamiris ti maysa a tao agingga a maikkan iti leksyon. Ngem saan pa analadaw ti amin para iti asawam. Gapu taado pay met ti maramidan na nga uray awanen ti maysa nga ima na. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Monica. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Kan sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.